Saat 3 saat gibi, kurulu saat gibi başlıyor öksürmeye, bir daha uyuyamıyor. Evet. 15 yıldır öksürmeden uyuyamıyor adamcağız. Saat 3'e doğru uyanıyor, bir daha uyuyamıyor. Yani bu hep böyle Aramış, fix. araştırmış, geldi dedik ya ne olacak benim bu halim? Problem değil. 6 hafta kullan, rahatlarsın dedim. Bir hafta sonra bana geldi. Allah senden razı olsun. Ne oldu dedim. Daha bir hafta olmadı. Acele ne oldu? Ne acele ediyorsun? Ya iyileştim dedi. Artık öksürmüyorum, rahat rahat uyuyorum. Bir hafta içerisinde. Kuru öksürüğü, 15 yıldır çektiği kuru öksürükten kurtuldu. 15 yıl. Sevgili izleyenler, siz de kurtulabilirsiniz. 621 65-66. Şimdi bu sinirli otun birçok faydası var. Sadece öksürme, bronşit, kuru öksürük, tahrişli öksürük, bronşlardaki iltihap vesaire karşı değil. Artı mesela bazı insanların ayakların baş parmağında dolama olur. Tırnak ete batar, iltihaplanmaya sebep olur. Zamanla tedavi edilmezse buradaki iltihap ta kemiğe kadar işleyebilir yani. Bunun tazesi yoksa kurusu ayak baş parmağına sarılır. 1-2 gün böyle sarılı yatarsa kişi sabah kalktığında iltihabı çeker alır. Ya. ödemi mi alıyor? İltihabı temizler. Yapma ya. İltihabı. Bir. Bazı insanların da o baş parmak, bir de küçük parmakta genellikle küçük parmakla yanındaki parmağını Onu sarıyorum. pişiklere de iyi gelir. Ah, ne Pişik diyorsun? olan yere koyuyorsunuz. Tazesi daha iyi. Kurusu da olabilir. Bizim burada bunun kurusu da var ya. Nerede acaba? Burada bir yerde. Pişime mi koyayım bunu? Pişine koy. Hı. İltihabı çeker alır. Veyahut da şöyle de yiyebilirsiniz. Kişi yiyebilir yani. Çayı da yapılır içine. Yiyebilirsiniz. Yıkadım yani yiyebilirsiniz. Problem yok. Ne yapar? Yıkanmıştır. Su mu bu abi? Ne bu? Ağızdaki aflara, yaralara, ağız içindeki temizler, ağzı temizler. Ağız içindeki diş etlerindeki iltihaplara, antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip. Diyebilirim ki aloe vera'dan sonra dünyada en şifalı bitki. Aloe vera'dan sonra. Şimdi Tadı çok güzel. tadı güzel. Buram buram gün gören. 260 çeşit sinirli ot var.